ase mambi yeri tukuria rero nigo omubasukano mube obagokwenekiwa ase parinene ya Kisii Kilgoris ase nsemo ya Minyingwa imeye kaunti ya Kisii ase abantu babere baba bagusiria amagimabo na abande gotigirwa chingoma chintindi ase bagendete kurwanirira amagimabo ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Mubasukano uyu nigo bwatirania egari enke eyo yatuma chipigipigi egento kirira abantu abugusiria amagimabo na abande gotigirwa chingoma chintindi nonya nabo niga bamenyi benseme yo babere bakwemurunganiria epara eyo erengote kigima ase bono bagoteba nigo chipigipigi ne chigari chikumigana egentandake kiekoirira emebasukano gokorekana ase chinseme chinigo baboririe banyareko bakugarerirwa epara eyo erikoene kibuna emebasukano ngokianere ase chinseme chu naboigo ogoitinyana naboigo kumigana wechigari ne chipigipigi ngokiana kore. Asa marieta ngoro kujoyo muko gosonja leo nchiri. Ejiro ya Minyingwa chipambu sinabo chiro shinana sana. Lakini bone jira chigari chiko minyoko baka chietani epambu chatuma chachikomera na isana emo. Gotwara babe sana ato no kurara mike kyagere pare itere ngote. Epara tigegari iwe chipigipigi chieta kando na mo inabuna suneka. Enyange sakonyoru suneko mate ko bwato. Igobona abantu baminto turatera mikase county. Eto garerie para ya keire chipigipigi chikomigana ne chigari. Yusuf Ali no menyete Minyingwa goturumboka nenge kururugorari egari eyo ya guja lax yokora side cha nyamaje ya kururugoro ko break yae konye yabire rusen so ya chabona ikera chigari chigotamboka gaige pumps ya taka goita kati lakini bona tenyolity space eyo yanyage gotuma omenya pigipigi orenge gagwe mugiti chigasia okora delivery yabwata ya mubuna sana bone gari yenge side ya the opposite side nero ya tumo ya sukumu munya pigipigi ngororo ya motorero motaro ime nabo ya mubune bigoti teji ya Minyingwa yoka gari chiko bangera baka para igoro echiro ndo bwati nane chicho echiro masonge kare bana baka baka chiro para igoro gari ro chara kurugoro enyara bangena libe chiro makibara chako para rogorari ebara yaira nemo ina tipigipigi chetere moina diversion yeye ne kone kanisa nyaura bona into togo saba chidriver ga kitiga ose chibesa aka chigari chine service bone gari ya guja lax abantu yemugiti bonsi no musabaro bengo chiabangi na bengo baumiso sana.